Halo Sobat Hobi, kami dari toko Sobat Ayam akan mereview produk Biosilin. Produk Biosilin adalah salah satu solusi untuk mengatasi penyakit norok ayam dan sakit kolera pada ayam. Obat ini bekerja dengan cara membunuh bakteri yang menyebabkan infeksi pada tubuh ayam. Untuk cara pakai ada dua, pencegahan dan pengobatan. Untuk pencegahan 2 kali 1 sampai 2 kapsul per hari selama 4 hari. Untuk pengobatan 3 sampai 4 kali 1 sampai 2 kapsul per hari. Buat bosku yang ingin mendapatkan produk Biosilin bisa langsung order tikal atau hubungi WA 085227902020 atau kunjungi web kami di www.sahabatayam.com. Untuk lokasi toko kami berada di Cilacap, Jawa Tengah, dan toko kami sudah berdiri kurang lebih selama 10 tahun. Untuk pengiriman bisa ke seluruh wilayah baik Indonesia maupun luar negeri melalui CNT, CNE, Pos, dan masih banyak lainnya.